ក្រុមហ៊ុនមួយមានបុគ្គលិក 20នាក់ក្រុមហ៊ុន G មួយមានបុគ្គលិក 20នាក់បើប្រទេសនោះមានច្បាប់បុគ្គលិកនឹង
มันมีกิจสัญญามันมีวิจัยสมัครปรักแค่ให้กรมหุ้นนั้นมันบังปนตรวจบ่ประเทศนั้นเอาฉบับกรมหุ้นรอสิที่ชองมีได้ท่าอดขวัลนี่เรื่องไอ้นี่อดได้บังปนตรวจไอ้เนี่ยนั่นอันนั้นบอกกรมหุ้นนั้นจีกรมหุ้นชองประเทศบอกกรมหุ้นนั้นประเทศนั้นมีฉบับกรมหุ้นนั้นมันเตรียมการบุกเล็กมีประมาณนี่ปรักแค่ประมาณปรักแค่มันก็คือเรียกการได้ก่อนนะครับจบปนนั้นมันจบปนนะ ปรักแค่ประมาณคือเรียกการก่อนนะจบปนนั่งมันจบปนแต่ประมาณนั่งไงเนี่ยปรักแค่ห้าสิบกิโลกรัมที่ท่ากรมหุ้นขย่มปรักแค่ประมาณมีบุกเล็กมาไปเนี่ยกรมหุ้นจีจีกัดสิการมวยฉันบุกเล็กในมวยในมวยมันเป็นปรักแค่ให้ปรักแค่มันเรียกการให้อาการเรียกการปรักแค่นั่งมันเกี่ยงดังฉันเด็กขนมเด็กขนมสดมวยเด็กขนมพูมวยดังไปดัง ถ้าไปจีจนเด็กขนมคมมวยเด็กขนมพูนั่งเมียนจำนวนปีเลี้ยงคือต่อแต่ภูมินั่งเมียนอาชีพประกันเมียนอาชีพประกันการเงี้ยมันเนี่ยอาชีพประกันการเงี้ยโดยจะร่วงจัดนะโดยจะร่วงจัดโดยจะกรมหุ่นประกันการเงี้ยเมียนระบายการแปดดีวัดจำนวนระบายก่อนนะจังโยงตามระบายการประกันนั่งกี่ไอโยงอันนั้นสรุปกี่ยกใจเพริ่ยอ่ะกี่ยกอันนั้นแต่ใจเพริ่ยตั้งกี่ใบสามิถาน มันเนี่ยที่ย้อนนั่งติดใจมัดซุ่มแบบเพี้ยใจจีมัดซุ่มเพี้ยนั่นคือสันนิษฐานท่าปัจจุบันเด็กน้องคุมนั้นเมียนจำนวนประมาณเมียนจำนวนประมาณครูสาอันนี้เมียนจำนวนปีร้อยครูสาคือเนี่ยเมียนการเงี้ยอันนี้เฟอร์การในโรงจักรเฟอร์การในกรมหุ้นสลบมอกอันนี้มันเนี่ยเมียนจำนวนปีเรียนเดียร์อันนี้คือเด็กบ้านเด็กโซนระปัจจุบันเรายังซูมเมอร์ในขนมปังเต็มกัมพูชีในขนมคุมนั้นนะมันดูเมียนการเงี้ยเธอคนนึง มีแต่ใส่ใส่แต่เธอการรู้จักคลาสปรกปรกอัดเมียนไอเธอคลาสบ้านแต่เธอการรู้จักเธอคลาสนำต่ำนำในกรอบแต่เธอคลาสเป็นลำล้างกุยเป็นพนันคลาสไปจุ่มกระบาลคณีปรกปรกนั้นอันนี้เธอพระเครื่องเงียนในจงภูมิเธอบริจดาวแต่จับปุ่นนั้นในโยเธอบังรุ่งลุ่มไม่เอาเธอลูกตะโกนนั้นเขาสมัติอย่างลูกโกนนั้นจับจมรัตได้ไงจันดาคำในขนมปังติดกัมพูชีแต่ไทยในตามประเทศไทยไทยในตามปรุงแดนไทยโพสัตมาตะบองซีมเรียบแปลวิธีวันนี้ไอต่างอันนั้น ซีมเรียบไปประมาณนั้นขนมคูนั่งโจ้ต้องสมัยเด็กกายอัดเมียนพองมันนู่นรถเธอการรถไทยอ่ะให้จำเป็นการระบายการไปนานมากปุ๊บเธอการรถไทยเมียนเหม็นตัวตูดสับปรับในกระซ่วงไงนะตัวจะปุ๊บรถไทยเธอการบานแตกไก่ฉันก็ปุ๊บระบายการปรับอย่างที่เหม็นตะบังปุ๊บเลยนะโยลุยรถไทยเธอพยายามเอาใบไม้เต้าส้มน้ำตาลจนตะบังกูส้มส้มอันนั้นคือไงส้มร้านหรือยัยถ้าแต่ไหนปังเลยไอ้ปิ่นปิ่นคือไหนปังเลยประลองโลกเต้ ประลองโลกเต้โซเซ่ก็ห้องสายสดใสระบายกาสระบายกาประลองโลกสดใสไอ้คนสั้นก็ตั้งแต่ก็สบายอันนี้ก็อันนั้นเจอการจับเราแต่คนสั้นเจอเรื่องจับเราก็สบายอ่ะออกคนสั่นเพียบยิ่งไปโจ้ต้องกินจับไปคนแท้มาโซนระบายมือกินซูโซนระบายมือซูตาโจ้ไอ้สำอางเลยไอ้ยะสำนางแก้วได้ย้อนนั่นตัวพวกบ้านนึกยงใจไหมนึกยงพวกบ้านมาตัวนี้นั่นเลยสำอางเลยนั่นสำไปกี่พวกตะลือแต่กระดาษสนามเนี่ยเอากระดาษสนามเงาดักกรุ๊กกรอบบ้านจำได้บ้านจีการนี้กินใจจีเพริ่
mà đấy bởi dương giấy tới kiện giấy pi phi rối rứ có pro hại pro hại ha không thì đấy tân ở đây để cái này giấy đặt pi tân ở đây để cái cục rồng bản tỷ này không có thể cả một chuyện tu tan bản tỷ cứ ăn miếng cà nghe vừa tê bằng ôn mà nuốt rất trâu từ sập thay pi liền ăn miếng cà nghe nào mọi giấy thì mới chặt tóc chỉ cà nghe mà đấy ăn miếng cà nghe miếng chấm đâu để nai bao chấm ăn nâng này khi nhông trong để giấy thao pro lòng luôn cho phụ cái ban ra bài cà về nào mà ra bài cà nó cứ tay thì cuốn năng cuốn tay nịt bẩn, bắt tao bảo à nó bài ca bất để tao rìa cả, rìa cả, xây kia là bài ca bất để tao rìa cả, rồi bài ca đại là dây ông pi prắc chấm nâu rồi bắt phải chia chun á, cứ chia là bài ca, bờ lòng lúc ông quỳ sờ xé, tay nịt bẩn, ắt miên mù là thán phọt tang rần mòn, tì, bờ miên cố mù là thán bờ đất phọt tang bờ đất đại, bắt tay, rồi bài ca mũi đại bất miễn anh cái sao rưng luôn mà vô tình là bài cài ấy trong xu bằng ơn tình thì con sơ sơn ra chẳng chẳng lạc rồi đóng bằng hai tư quạt đầm đa thầm nô riêng của bạn tình nhé rồi bài ca rưng chùm nâu và chỉ cho nó rốt cục rộng ạc bàn tì ạc miễn ca ghê ca bạc khai tình bơ một tay chá rốt cục rộng bàn đôi chì cừu bằng riêng và lý tình hiến anh ấy à lạc bè lạc kì xìm anh ấy rốt cạn chế bàn chùm nâu nâng ấy chùm nâu cừu bằng riêng cừu bằng riêng cứ miễn bạc bì vốt nơi không phải xuống cái ác vi đồng lại bàn bất tất bạch chia chun tu tư ắt lịch sồn ắt miên bài cà thì rướng bạch chầm nồi bạch chia chun rướng bạch chia chun miên cà nhiệt phở anh đang hành xuống bao các bao con rì
rê ca của họ miền tố bờ mà nút thòm đã rê ca họ đấy này bàn tay được hên xuống rứa còn một tay rê ca của họ cứ miền tố khay mình lòng ai cái sao rê ca của họ sao mà mình khay mình lòng ai cái sao miền rồi bài ca bắt khay mình chậm đôi phải chỉ chân cứ ấp miền rất tập tay nhịp quân thể còn tay miền rồi bài ca mùi đầy bật mà nè chân tà rạc miền rồi bài ca mùi đầy bật cười kì rồi bài ca nó bật miền nuôi là than rừng ngọn à สุภิพมโนอตอนเคยเยบ่าอตอนเคยในสไตรเนียนบ่าอ่าระสมัยเซนคลายมันล้อมไอ้กะซะระบายการเรื่องขนมประเทศกัมพูชานะคือจีดีพีนี่สักได้ประดิษฐ์ตีบ่าอ่าจีดีพีอย่างนึงประดิษฐ์จีดีพีเป็นเมียนประดิษฐ์จีดีพีไปเลยเด็กยงใหญ่ไหมไปเลยระบายการประเทศคือว่าจีดีพีนั่งจีดีพีนั่งบางคนเจตธาอ่าจีดีพีนั่งนี่คือเก็บไอ้เลยเด็กยงทางมาอย่าง รถท่าพิบาลแล้วไหมบ่าวสั้นจี้ยกจีดีพีไปเลือกประบีวัดบนตรีสกาอยู่อันนั้นจะพีดมไลท์เป็ดเป็ดขยอนนั้นตึกเกิดไปกันนักเรียนเป็ดปัตตาไปเชื่อจนตุ้งเต้อเต้ไปในปนเต้ก็ฮอตเต้มันเนี่ยประดับเต้ประล้อมโลกเต้ปัตตาบินระบายการมวยจะมาจับสัมได้เลยบนตรีสกาเนี่ยมาจับสัมได้เลยบนตรีสกาจับสัมได้เลยบริษัทเฮียนครูบริษัทสิบเวลเลยเด้มันเนี่ยขยมจับสัมได้เลยประเนี่ยบริษัทเฮียนครูบริษัทประจำชั้นนำจีดีพีเลยจะมาจับใจเด้ นั่นเองคือขยมจังใจมหาชนตุ้งเต๋อมีระบายการมวยปัดให้มีไอ้กระสานเรื่องบ่อนเนี่ยสโลนตอนเคยเต๋อบ่ากำซานก็ตอนเคยได้ชายาสัตชาตอนเคยยังเคยสู้สู้สมนุนระบาดไปประชุมอ่านใบเนี่ยติดให้เป็นสัญญาอัดเต็มเช่าอีเต๋อมาดองให้บังเช่าทุกคนเนี่ยเปิดฐานนั้นมีระบายการแมนนั่นเองทืนทานไอ้เกทืนทานเซฮอยลุกระบายการแบบนั้นเต๋อ มันในคริสตินาโปลปีนี้ตอนเคยเต้มาในไงปาเฮงระบายกาบํานอลตันเนกี้อันนั้นปัดนะก่อนนะบํานอลตันเนกี้ปัดอันนั้นเติมเจอระบายกาปัดเคยเริ่มมองไหมก็ฮอตมาเต้นบอกก็ฮอตมันไม่ใช่ซองเลยตันเนกี้ยังใช้ลุยมันเป็นระบายกาปัจจุบันนะ บ้านระบายกาการนี้นั่งจมโนระบบปีจีจนสัตว์ตะเกียบประหลอมโลกก็ฮักประดับไตในปนอัดมีนไอโยมโยงตีพวกมนุษย์อัดการนี้เถอะรถตะสกไกรอาหารลิงก็ต่อใจใจตาตามือจ้าจำใจพวกมันได้ระบายกาไม่ได้ปัดมีนมูลฐานใช่ไหมล่ะตีโยตะปีตะเนียกีเอซีวิดาโยมอ่ะตะเนียกีในขนมประเทศกัมพูชาโยตะเนียกีดอกเตยเถื่อจีบกรรมอ่ะคือบ่มโน บ่มนู้ยื่นไอ้กรุ๊กโรบานมารวยไปรวยปนแต่เหตุไอ้บ้านเจี๊ยนรถทาวิบาลเถื่อก้อเถื่อทลังเถื่อควักจะมาในขยมใหญ่ถังเนี่ยแต่โจกันนักปักไปเจี๊ยนนั่นบนคลายเตยจีมนุกโก้มนุกทลังมนุกควักบ่งงบจะเตะซ้ำปังใหญ่ใหญ่บ่งติดจะลำตาโซนรันใหญ่ขอระบายการบ่มนู้ซื้อไทยเราคือระบายการเราต้องเคลื่อนไปอาจจะไม่จะเนียเกี้ยมกรุ๊กโรบานไม่จะตีเลยดอกเตี้ย ว่าแต่ปรับขายนั่งเนี่ยคือการปีนี้เราต้องไทยกรุ๊ปกรองอย่างไรเนี่ยปีจีจุนตามสตรีตึกบางสตรีอยู่ตึกลุกกรุ๊ปกรองจำนวนอย่างไรอันนั้นกุยท่าสมานสมานนั่งปีจีจุนลุกนุ่มซ่าเนี่ยลุกนุ่มซ่ากุยยังมันอาจจะกรุ๊ปกรองจำนวนมากกว่านั้นนะเพราะก็มันเรียกการแบบยังไงนะมันได้ก็มันเรียกการปรับขายนะมันได้ยังไงกรุ๊ปกรองบ้านแต่ปรับขายหมดไปดิสกาเต้กลายเป็นต้องปีจีจุนทำไมยังอัดตอนมีประกวนโจนี่วัดมันได้สกปรังสกปรกที่กรุ๊ปกรองบ้านต้องสกป
đọc bịa rồi thưa ca ngất đấy thưa ca ngất chồng về thưa ca rì ca anh ấy thưa ca rì ca thưa ca tam giác bóng ôn tam giác khổ chấp bạc bây giờ có biết đâu cái đó của mình nhưng tôi hiện tự tu score cả phần chậm và tới đây không có thể cầm chiếc cao sấp rồi ở ca nghiệp với nhá đọc tay một tay đi ca chơi nhá min nhạc na min rồi bài ca thì con tay rồi bài ca mới bật được bóng ôn đất mình khơi những từ rồi bài ca bầm nâu từ bật bạc mà rồi về rồi nè bởi chí chân mà chúng năng cho bẹp bảo màn rốt á, cái thâu sắc xa bóng nô là bởi chí chân bởi chí thâu sắc xa bóng nô là bởi chí chân tức cái ách vi đồng lây vàn rỉ chi vật thiết bởi chí chân bán bởi cái ách vi đồng lây chi vật thiết bởi chí chân bán cứ cái đăng bầm râu ca bởi chí chân bởi cái đăng bầm râu ca bởi chí chân tức rốt bằng cây ấy cho lâu tốt đã bị đọc xa ai chun bởi chí chân anh nâng bảo xôn ra chỉ nắp đất nôn bà tích không thường chẳng bởi chí chân sẽ bài gì vậy ta bắt tay mình chút đôi ấy xây
bất tài cất chỉ cái đây sừng khấm đứng tầm mặt sài chân này bất tài bảo ấy nè cua xa hôn hôn mà nát đất non mà tê mà to nè qua đây dân chăm bữa nè không ai dân kiệt thư ơi lần mùng tam nhung chỗ lấy nè chỉ tu sản nặng mà này chỉ tu sản nặng nhung sau say thà tầm nôn chỉ kiệt trong thời không ai dân lần mùng được sắp xin luôn chỉ đập chỉ mốc tuột tà phong của mình bằng thế mà số ra tại đất non mà tê hồ sắp tư nghi dữ đó các bạn nhưng mà chỉ lấy trong và chia tập bất tài cái ao mê đất non bay kiệt chôn đứng từ bậc cua sắp cầm đất tập bay và chôn rừng rồi nè na này dây tư nè bà chị chôn con trơ anh ấy cứ chẳng có một sự đặc tư kì mình bọc nó tầm bay tôi vô rồi thức bệnh á bà chị bón mà nu tôi vô hôn mà ngay hôn sáng thức bệnh ta mình vô thứ này bà bà rồi nè mà tới bà xin điều thì là mà nu rơ xôn ra mình kì rơ nó kì mình rơ cho tôi thưa thoại bằng cung tôi o cun để kì rơ cho tôi bà kì đăng ta cầm đất nó bà bà cầm đất nó bà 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 lấy từ lọc vào trong khởi châu là trong mấy xu thẳng cho kì lùi lùi tạm ra bài cả bông bà nhà vọt tần này lùi lùi cứ kì mình men lùi nè đôi chào lùi mì tê à nâng cứ lùi miên tô à chào lùi miên rư có chào chọc chọc mì mà khôn đầm lầy đọc đỡ lá cô kì bạch bạch bục bạch mọt này vân tay bởi à chào lùi chịt lùi tam ra bài cá mà bốn á đôi dùng tam sớt mình nè mê đi á nè còn là dây em bì sốc khiêng chứ mùa xây sốc khiêng nhung lên chứ mùa bà quả tớ mà nè anh lúc này dục cả than à kẹt này dục cả than cối á miên lối pi bon liền là bữa nó mà trao bật bạc cả mình đấy à trao để bom con khinh thì chắc vay nó chọc tu rồi sao vậy nó dưng ở con trối đấy trâu để con tì tu ở smart này con tay anh ấy cái hai ta trao cặp tay cặp bọc mà à trao thông thông cứ cười nó trao là miên lối rút ai cái xa rập bon rập liền là rập mơn sai liền là anh ấy cứ dục tật phai bằng công hơn sai tới rồi luôn tất cả rập thật sai nè đôi chỉ kéo sọc hiền kéo sọc hiền nâng coi là tay chết thì kêu bạn bạn nâng chân cái lối bắt chụp bắn coi cứ cái lối ai cái xa to to kia tổng ủ ti hò thả tổng nến tu được sắp non phải lật tu sắp mùi mạ mùi phải biết chấp lật được chân tu sắp ở lật nằm ở đây sau đây nơi rắn cái vô thì chân vô rung chắc nó nến cầm lăng cua là cam để thảo nhưng mà giờ thì họ thả rung cầm hôn tu sắp iPhone mới phải lật được chân non chốn sọc máy mùi mờn kêu mới mờn kêu mày bạn ta tiêu mà đau cơi nâng tu sắp chôn mà mờn kêu cứ kì rì ca anh kêu nhé lùi chắc cứ rì ca tay mà quan kêu người ta mà kêu trông bằng phun mà quan được là chẳng tu sắp lãng tì quan được là bạn ta bởi xin chì bằng ai cơi anh kêu bằng ta kẹt cả đà lì nè rò xí tay để chăng chùm nâng nhé phụ bộ bằng chô rút vì bằng mà rơi phía rồi bộ bằng ai cơi cứ vì bằng ta kẹt cả đà lì đau thật tiêu chân tư tu được sắp để chô rút khám ai mà mơn rê ca tư này chô bùn ruột nâng nghe ta mà quan này thả anh nghe hông rồi bài ca nâng cứ sổ xê môn chung lùi đau thật tiêu tu được sắp nâng chô cho ra cho ơi cho ra cho tớ tớ chắc cho bách co phải chỉ chân nâng cho lùi phân cái gì mà xả thế đây là cái nhóm dây thật bao giờ bách tớ chắc hàng tu được sắp mùi á dàng cháu là hàng tu được sắp đại thông tầm nước nhanh hết bán trăm mơn được cho bọn tay bao giờ bách nè tôi chặt bộ coi mà nè bộ còn lùi bà chị bảo nó bà chặt thì hai bộ nó mới sụp rút ông cắt lùi châu từ con rọt mà nè nó sụp đánh bàn rọt vào rọt liền là chui vào tay chị làm sâu bên sâu mang sâu hàng anh nói này chứ cái riêng ca bà chị hai dốt ở bài ca thôi nó mét ông đánh này nói này anh nói cứ chữ cái hao thao propon tôi riêng ca propon mình mét đầu tiên họ tham bê coi và tay nó mình đang thả cho rung tay nó non tu sạch cho mà mới riêng ca propon mẹ này cứ miền này thang cái vô lối nó chạy kìa cứ cái chạy tam thành nặng thành nặng được cầm chạy tam thành nặng được cầm hôm nay dưới cái miền là này chuẩn bị một cái tốt xí đòi tốt thông xí đòi thông mà đấy thật tất đòn núng đấy rộp chờ lộn đòn ồ anh nó cứ ẩm này ba nẹ nè nó không coi nhé ba nẹ nè nè hiên phải chết à cái đỏ nhưng cái cổ rút mê thành nặng được non tam thành nặng được cầm cứ cái cổ rút lùi cái group lui mà nè nè nâng ao cái một cắn cái lấy nâng cái mình ao một xì bạc hai cái ao mà rốt lui rồi kì bảo ăn tới cái đại nhạc xì chung đây khi nhóm mình dây thà ông bơ bốc rồi lui nè bảo việc bốc rồi lui chỉ một cút nghe đọc sai con tay bảo bốc rồi lui chỉ bảo quan nói nè cứ cho con tay bốc nó vô lui trời nè vô lui chỗ cả đặt bạc chỉ chân vô lui chỗ cả các bạn cả hòm vô lui chỗ luôn này cuốn sách đằng con tay sốc chất ở quạt cro và chỉ chân cro thứ mấy cả đặt bạc miệng
បើកណៈបកមានទៅគឺគោលដៅមិនមែនចង់ជួយប្រទេសកម្ពុជាជួយប្រជាជនកម្ពុជាឲ្យទៅជាប្រទេសសេរីឲ្យទៅជាប្រទេសនៃប្រជាជនមានជីវភាពធូរធារណាគេគាត់ចង់យកលុយនឹងកើតចូលគណៈបកប្រជាជនអស់ឲ្យប្រជាជនក្រលែងលហានទៅគេចែកណោយហើយគេកាន់អំណាចហ្នឹងគោលដៅគឺគាត់ខ្វល់ទេដល់តែពេលអញ្ចឹងណាបងប្អូនរបាយការណ៍ហ្នឹងទូទាំងប្រទេសទូទាំងប្រទេសទូទាំងប្រទេសគឺងប់នៅរបាយការណ៍ហ្នឹងលួចនៅក្នុងរបាយការណ៍ហ្នឹង
rê ca cho rốt mặt quần này à bóc xinh xinh tiếp nó cho bóc xinh mơn rê ca cho rốt mặt quần à lùi cả ta kéo những cái chạy cái này là tam tà nà được rõm hơi à rê ca ta đó là coi thông lưu bóng hốt đẹp đây sập rạch rê ca trong cái Hun Sen đi hoa thà mặt khách mặt quần rốt tới mà mơn rê ca ta Hun Sen mặt quần tiếp đó rê ca ta Hun Sen mặt quần tiếp à trong cái nâng á à lạc cả phao trong cái chô nó tam cả xuống bánh chạy chô bún rốt là bánh chạy tư chi bạc khai từ thư spin từ thư phớp ạ miền lùi vậy lên thế nhé ạ miền lùi vậy đó là pin lùi vậy thương bạc thư spin thư ạ miền lùi vậy đó chân thư thư mấy thư ẩm nào y Hun Sen tao chạy bò là tiền à lùi bún dương bầm mô là tao bàn rốt bún lên đó là nâng ăn cho chạy kia chạy á tao chạy lùi bò là tiền áo y dương từ xóm hai hôn mà nay tao chạy lùi cứ cái ơi mà nó từ tiệm đây thà thư ạ thật bao thà kia từ tù xóa chân bàn chỉ nhóm nơi tay để dây rừng nó bốc lối trong một cái cầm chỉ hơi đồng bay cá một phần cứ sống khá này chiếu cần lấy lưỡi lưỡi này ngay mỗi tiệc đồng bay cá chỉ cần lấy lưỡi nhưng thời xưa thà hai tay bàn chỉ đang ngả đồng bay cá của họ nâng vân tay mà nuốt của họ bị pru mà nuốt bàn phải cho chồng pi cá của họ mà thế chúng tôi của họ to thời xưa thà vân tay đang ấy đang vân tay phụ nâng cái bàn phải cho nét tôi Hun Sen vì tôi là Sen Hun Sen này phụ Hun Sen còn mới phụ Sen trong trời tôi là phụ nâng cho lưỡi từ Sen còn này mới cho Hun Sen có miền lưới gì nào mà vì tôi tập bộ tập anh vô tập sai còn này anh em ngồi mũi chuyện rồi bài ca đi nào bằng phồn nơi khấn ông có tên cầm vị trí cứ chia rồi bài ca pro quan bộ rồi lui trầm chia co cầm sạch mình nè này chẳng ai ban thì khi nhóm đi chơi này khấn ông có tiền là bọn nick nhóm tha rồi bài ca cứ chia vào lòng lốp lui lui chặt ประเทศนบัตติปีปริจมัดเชียไปโดนิติการปริจมัดในไต้เตี้ยตูรับตุสโซนตาราสระเท้าจนประดับกาพลัดโดพนักกุมเนตมุ่ยเตี้ยมนึงโจเติมเตี้ยมาติปีเยระบายกาจงกลายติระบายกาโกจิกาและบังได้อันนั้นคือเฮาท่าบนเยปีคงมิ้งสังเกตสามตกมาบนนะอาสมอร์คุ้มเนื้ออาสมอร์คุ้มเปิดประกอบนะอาสมอร์คุ้มสำหรับเปิดประกอบเนื้อจูสามฟางนะครับมาแต่อาสังเกตก็ได้กับกุ๊กเนื้อจมรมทมมันรู้เมื่อไรจุบรุ่งทงสมัยในซีมีก็เมื่อจะลำเลยซีมีก็ถ่ายจุบรุ่งทงนั่งกู้ชื่อสุครีมบางโฮเชมก็ได้หุ่นกบพัตตาสำหรับจังชนะในโจซานไฟเนี่ยคือกันไล่ดดซีมีดังรู้ไหมกันไล่ในสังกัดจุบรุ่งอันเมียนนัดดังชื่อกันไล่ดดสำหรับจังชนะสุครีมกันในโจซานไฟเนี่ยแล้วที่ผมเจออย่างไรเนี่ยมีเต็กคลาสใบกาเกตุ้งในใบปลอมนะคนใส่ดังคลาสมันดังคลาสมีเต็กคลาสยังไงยังทักพวกนักเบาคนใส่คนมาไหนก็ถามแม่ก็ทำไปตุ้งยังเต้าคือเนี้ยคือจับประเด็นเพราะว่าโอ้นอมกอโจนนำประมาณปอนด์เหรียญจุกันเลือกปีนั่งบางคนเลือกปีนั่งระบายก้ามันก็น่าจะตุ้งยังอันนั้นเกี่ยวกับสมอร์ภูมิอ่ะสมอร์ภูมิคล้ายๆอ่ะจำในอ่ะสมอร์ภูมิจังชนะเปิดประกอบคืออะไรสังเกตหน่อยตาอ่ะอะไรได้เกี่ยวกับตุ้งไอ้คนใส่เคยตุ้งไอ้คนมาไหนเคยนั้นอันนั้นคือเกี่ยวกับความภายในไอ้มนุษย์ตีจะจับประเด็นระบายก้าอ่ะเรื่องเปิดประกอบอ่ะสิคืออะไรสังเกตได้ดอกน่าอะไรดังอันนี้ยังยังเนี่ยลองมือสามเรื่องสามตกแบบเรื่องสามตกสมอรภูมิจังชนะคือในจุลสารฟ้าเนี่ยไล่ตัวปีใบเดบอสว่าอะไรกระริบจับดอกเมตตัวซีมาอีแต่อาจตรงเครื่องทงพลุงชาติตรงรมมาดอกตุ๊บอยู่จนหลายปีคือในจุลรมทองไปเนาะยังไม่ขี้การนักปะไปยืนจนกาละรัฐมันไตรหรือก็เหมือนไตรคนใส่เนาะนะอาระบายการนั่นคือจุลรมทองเมื่อต้องคืนเปล่าแล้วสบายแต่อาจเปิดปากก็คือในจุลสารฟ้าคือในขนมอำเภอปกระลุยจีประปวนสำนักเองนะจังบ้านจีประเทศกัมพูชีนั้นดักนอมอยู่เต้าก็การแต่บ่มน้องลงบนตามปัดไปเตยยิงตัดนะได้มันซ้อมนะไปจีจนไกลกรอเต้ไปจีจนไกลกรอสายไม่ทราบที่ลุยลุยสีอ่ะประเทศนวัตตีปีนุ่นสวรรค์ปริจมัดเชียร์ไปตรงนี้ติดการปริจมัดเตยเตียนตู้เด็ดตุ้ดโซนต่างสระเข้าจนประดับกาพลัดโดนักกำหนดเพื่อระดับกันพลังจิตขย่มดักจำลองเชิงนี้คือจิตพิอักษรสลมวยได้ช่วยเป็นจังอันปีตัดตะกิดสังกุลปัจจุบันในขนมประเทศกัมพูชีกับปงแต่การสังครีมนั่นคือสังครีมเพื่อระดับกันพลังจิตโยมก็สันติเพียร
đại bang chọc sai môn đi mình tách thả xa cả bông sứ nơi sọc bông bất tốt ngắt chồng đòi tiếc cho cha mà làm thắc coi chọc bị nứt bông ôn nè ngọt hơi mà dừng bắt chọc bám nè đại khi nhung lược lăng nâng cao pi lược lăng chờ ông khai ở lâu việt trừ bông ôn miền tây khác tiếc tốt sản nặng việt tú nè bông ôn để dây tháp hai đầy mùn mà nuốt chưa thì mà nuốt à biết tháp hai đầy mùn cần việt tốt sản nặng việt tú nè mà nuốt chưa thì bông mà nuốt mưa tới khơi chẳng còn tay chân chân năm cày máu cứ phải đầy mùn mùn mềm mà nết cái tháp hai đầy vờ mà nuốt chưa thì bông mà nuốt tháp bảy tận vờ bị bộ hai đầy nơi mà cái lái bảy tận đào hai đầy đào chung với chúng này chung với bảy tận anh ấy bộ tôi sẽ làm việc tu thả tôi sẽ làm việc tu tay để tham muôn vật thiên sắc vật thiên sắc cứ chỉ nhận proof proof thì sao lấy đấy nè proof về cái sao mà làm cái sao cái máy vật thiên sắc cứ chỉ nhận bọc hai mình chết thả mình tay nhận anh lấy kim từ lọ mà sơn ra sơn ra thì dây mà mạnh trơn khai sân ta trơn chân nam à mẹ mình đo chân nam này bông phun đam sân thì thiệt robot hồn มนุษย์ดำสั่นเด็ดเพียบระบาดพนระบาดพนเมียนพลายเกียร์ไว้นาณาจำคริสไตนั่นคือโยนมาเลยเด็ดเมียนพลายเกียร์ไว้น่าจะมาอ่านบอกคนมาแม่ตัดแต่ใบเนี้ยเต้าคือเต้าอ่ะอันนี้คนทำไมจะรังจัดไหนอันนั้นคือคนเนี้ยการนาโซนราในใจไปบุญปรางขายบุญน้องมาบุญกระทำเต้าแต่เราคือเต้าบ่น้อยนักมาเลยเป็นตุเต้าคือเนี้ยวันนี้บุญเทือนล่องมาเลยเป็นตุอาเฮาว่าตอนคืนเช้าอีบ่าแวนปีแต่จะก็ชอยตอบเป็นแดดตีมันนั่นเลียบซ้ำมาร้อยปันตุปลาเฮงมาร้อยปันตุอ๋อยังมาจะดังอ่านหนังสือว่าอะไรสักตัวหนึ่งมีในท้าคิวไข่มาระกำนาระบางคนเดินกูจำจุบานนักชายยาสมบัติกระหอบมาร้อยปันตุบ่ามันลุกดำเชื่อซ้ำติดพิบระบอบคนมีนพลายเจ็ดกรอกใบนะบางคนในขยมแบบนี้นักบางคนเจตอัดซ้ำมาเลยเจนพอลแมนเปลี่ยนได้ระบอบคนมีนวิบัติเฮรันแบบทุกอัดลุยขนมแคลงรวดได้ใช้บอร์ตีหัดมานะมันตื่นขึ้นกับกอปีพวกมันไตรพวกเราลุยนั่งโยลุยโจ้แคลงหวัดวิ่งใบตัวจะรับกับกอไปจีจนได้จมเปียกผมนอนแต่เนียกีนอจองกอสลับถ้าแกเอาท้าเนี่ยช่วยปฏิจิตเตอร์ขณะไปจนการนายจีจนไปมันจองกองอฟที่เจือลีกาหมดนี่ชิมสกัดบ๊อบฟอนบ้าซันแอพลายซันเด็กพี่เป็นที่ละเนินนะมนุษย์เพย์เนินหนึ่งแล้วขยมท่ามันแม้แต่กับปงสปื้อได้บางคนมันแม้แต่ซาในทบงขมมได้บางคนมันแม้แต่ซาในพนมไปได้อะไรไปโยงตามก็ฟังจากผิดนึกกับปงสปื้อซาปงบัดจุดบางคนพยองชื่อท่าแม้แต่กับปงสาวมได้แม้กับปงสปื้อได้แล้วแล้วเรียลากับปงสปื้อก็ตู้แตงปรับติดมนุษย์ปัจจุบันกับปงแต่เด็กลายก่อยจีบิเซ่ปุกกัดได้คำใช้ลุยแต่เนี่ยกี่ปังแต่เลิกการลุกโดนแบบแต่แบบตัวจกลุยแบบเปิลซองแต่เนี่ยกี่จึงจำแบบปนเกาหนักกงปงตายรองวิบัติภัยคลายปีเพริแบบกันก้อยแบบคนนะเพริแบบกันเราจัดก้อยพวกกอดรัดแต่รองตัวหนักกันปีซ้ำแต่พิบคนนายทำไมยังรองตัวหนักกันปีซ้ำแต่พิบคนนายก็โดยทราบมันลุกซ้ำแต่พิบนั่งเบียนพลายมันอีกจีกรอบไปมันเนี่ยเฮ้ยนะเป็นหน้าแต่รองตัวหนักกันปีระบอบคนหน้าบางคนประเรียลยืนหนึ่งจับประเดิมถอยอ่ะปีพวกนึกเป็นหน้าแต่ตีซาบัดอ๋อมนุษย์จับประเดิมแรงเสาใจลุยพวกตีซาจะราจรลุยมนุษย์แรงเสาใจลุยคือใจกับทองเนี่ยทองคือตัวตึงไอ้ตึงทองตึงเนี่ยรถทาร์บิบาร์เลยมีทองจังไงนี่มีเปียทำไมมุ้ยได้ช่วงเป็นจังปีกาปัดนะประจีจนขมายตู้แดงปรติมันแม่นไตกับปงสื่อโยงตามกับสมเด็จเฮียบกู้กับปงไตรองกาเผยคลายอัมพีระบอบผลปัจจุบันนะปัจจุบันทำไมนั่งเผยโดยรุกนอกระบอบปอดๆพนักงานก็จังก่อไตบทสำหรับกินแหนมีนปุ่มแหนมีนลุยชายไอ้นั้นยังก้มแต่เมื่อยังวิ่งดุไล่แต่เลือกปัจจุบันตู้ตึงนี่ยังวิ่งดุไล่แต่เลือกปัจจุบันตู้ตึงจังไงดิขย่มในยิ่งไปจังเลยบังหันอัมพีจะจับพิบสังกัดตีมวยปัจจุบันไอ้เรานี่ทำไมยืงกำปงแต่เพยคลายอำเภอเพริแวกกังพลูจัดก่อยลู่ตำนังก่อยบัดซาติดบัดซามันแม้นที่สัญญาหล่อที่บัดซามันลู่จุ่นจราจ่อเติบชีดตำนังหล่อบัดซาที่เศร้ามีแต่กังร
របប ហ៊ុន ដោយសារតែវិបត្តិ សេដ្ឋកិច្ច មិន តរិតកក ពីពួកគយ ដែលមានលុយច្រើន ណា តរិតកក ប្រជាជន កំពុង តែ បង្កើត វិបត្តិ ភ័យ ខ្លាច ដល់ ប្រជាជន ហើយ បើ យោង តាម កោះ សន្តិភាព ទី 1 ទី 2 ខ្ញុំ មាន កំណត់ មួយ តែ មាន បងប្អូន ខ្លះ គាត់ ជំទាស់ ប៉ុន្តែ ឆ្នាំ លវិង គឺ ចង់ ជួយ មនុស្ស ទេ គឺ តាំង ពី ដើម មក ខ្ញុំ តែង តែ ជំទាស់ ជាមួយ បាញ់ ក្រីក្រ ហើយខ្ញុំតែងតែលើកទឹកចិត្តអ្នកគ្រប់គ្រងសូនារ៉ាខ្ញុំថាបាញ់ក្រីក្រគួរតែមានមិនមែនគួរតែមានបាញ់ក្រីក្រសម្រាប់ខ្ញុំគួរតែមានប៉ុន្តែខ្ញុំលើកទឹកចិត្តកុំឲ្យអ្នកគ្រប់គ្រងទូរទស្សន៍សូនារ៉ាឬអ្នកដែលបានស្ដាប់សូនារ៉ាស្រឡាញ់បាញ់ក្រីក្រត្រូវតាំងចិត្តដើរចេញពីបាញ់ក្រីក្រមានអ្នកខ្លះល្អឧត្តមចង់ធ្វើក្រនេះសុខចិត្តឲ្យគេប្រមាថមើលងាយ អត់ចេះរើបម្រាស់អត់ចេះរៀនតាមធម៌ព្រះពុទ្ធអត្តាហេអត្តណោនិថោខ្លួនទីបឹងខ្លួនអញ្ចឹងខ្ញុំផ្ដាំកូនសាសនារាម្នាក់ទោះជាកំពុងតែមានក៏ដោយយើងគិតថាអានឹងកាន់បដិសន្ធិយើងត្រូវគិតថាយើងកំចង់បានសញ្ញាបត្រក្រីក្រយើងត្រូវតែចង់បានសញ្ញាបត្រអ្នកមានពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃត្រឹកអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងមិនមែន แหน่อันนี้ខ្ញុំនិយាយរឿងបាញ់ក្រីក្រក្ររឿងចែកបាញ់ក្រីក្រក្រអាចនិយាយធោះនឹងបាញ់និយាយនេះណាណាក៏ដឹងហើយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប្រព័ន្ធពុករលួយប្រព័ន្ធពុករលួយបើអ្នកណាកាន់បាញ់នឹងចែកគឺគេចែកដើម្បីយកធ្វើជាចំណាត់ខ្មាំងទេចំណាត់ខ្មាំងរឿងអីទីមួយគេចែកឲ្យតែបាក់ពួកបងប្អូនទី2គេយកអានឹងទៅបែងចង់បានបាញ់ក្រីក្រត្រូវឲ្យចូលគណៈបកប្រជាជនគេមិនមែនបំរើប្រទេសជាតិទេប្រទេសកម្ពុជាយើងអត់ម
dương cứ phổ quan phổ lui tí bảy với tí bằng cây cọ hết mà được nhóm chúng tôi chỉ mới bằng cây cọ mà phun đấy nhóm dây thì xa tận đấy cứ lâu dịch đấy đôi chú ý đó là bảo quân đại chưa cầm nết mùi có tác nhóm chú ý về tiền chiến đi chú ý về chi chuẩn này bật tê mùi cây cọ tàu trâu thua mất đầm bay cách mà thôi tiệp cây cọ khinh sao mấy khi nhau mình dây mùi nè phân sổ khẩu rương mà khi nhau chơi sống tạch nâng hao cụ côi thằng ngọt dọc lối cho lạc vật hồi khi nhau mà dô lối chạy của chị chốn này dọc tới bằng tờ càng nghề chị sẽ thưa trọc sống tạch ở miên trọc sống tạch chết bằng con kỳ sản để ách bằng co lại cả nạc ôi bởi chị chốn bằng đốt bằng co bằng tên khó chân chồng sách chân chồng trấy rung được luôn này tụi bạch sẽ thấy cái gì con này mà nè nè càng không phong thông nhưng chứ đầm bay khi nhau xuống bằng con cho lòi trâu nè cứ bảo quân chia chung sai này đã bay ở cái tim mua rút phát bị cây cỏ tao tao thương mấy tao chạy bằng cây cỏ thì chẳng mệt bây giờ chơi trâu miền này thằng này nó chia trên hôn mà này phải chấm bằng rồi cái bao kiều mà rồi phần tụ nè bắt như thế trâm là rồi cái bao kiều mũi chỉ là hôn mà này mà chấm lo như thế nào phần chạy bằng cây cỏ mình ai lột bằng bạc hiệp cây cỏ bàn tên sập sàu rạch xuống chìm cứ tao chạy càng nghĩa biết đấy mà lúc miên ca nghĩa mình bắt vô cả ma vô bị chê rồi tới cái chê tinh luôn ai nhá cả ma bị chê nhá luôn bây giờ nấu sọc răng mẹ nó chạy cả ma mẹ nó chạy bị chê nhá hay bắt cả hai cái nắp bắt ba mà quan pi quan mà mơn pi mơn tê à bây giờ quan nó nâng cái miên bắt hai luôn kia hơi sọc lạng nè chân ta ra con sắc son ra đi nè mà con nè nị miên sắc ta nè chạc trên con sái nữa con mà nãy này đang bay nè cách mình thôi thiệt vậy thật cùng lúc bắt đi mình nghĩ đấy nơi mà tèm mấy con nơi tầm miên dưới đó lúc bắt cơ mà ta dùng prapiet cách mình thôi chia giếm lúc bắt dùng prapiet chia giếm lúc bắt rồi mà ta bảo thật lúc bắt đôi khi nhầm bên đây cái gì mà đấy cái gì đầm bay nơi của tiền cam chiên thật đầm bay cách mình thôi vậy đầm bay cách mình thôi tiếp cây cỏ trơn tay bằng cất càng nghi mình mến bằng cất bắn cây cỏ đi mùi chúng nó mùi đây khi nhầm bên đây mà mặt đất khi nhặt bớt tích cứ đây khi nhầm bên đây tham miết bao giờ xem lại bên chiếc tại bọn con ai mình cho chất sơn ra bắt tất nhiên chị tử nhưng mà còn vậy mà nè hai cậu ai mà nè đôi chị chui cái đầu là bọn quần nó cầm đặt mũi cứ cái mình chạy bằng cây cỏ nấu khăn ông bắt tay cây cỏ tê cái chạy bằng cây cỏ nấu khăn ông bắt tay nhà miên mà muốn ăn xưa anh ta nắng nè đi cầm sọc mà không khác ăn ăn tiện nắng nè tiện nắng phơi dương tụ sản nặng nên thưa dân cai phải cồn dùng bài kiếm mà phần đàn anh vô sơn ra như vậy cai sự chuyện
mà vẫn ai chọc xuống nè để vô mình đắng lại cùng lại có chắc mà chọc xuống hả nó cứu giấy mày chẳng bà tên đã miền nó chạy bàn cây cỏ bà tên cây cỏ tôi chạy bàn cây cỏ mà vẫn chẳng dành tay xôn ra kì mình đã chạy bàn cây cỏ nơi khăn ông bà tên cây cỏ thì kì chạy bàn cây cỏ nơi khăn ông bà tên đã miền bị bụ bà tên cây cỏ mà rốt chạy bàn cây cỏ mà lúc cỏ mà nó cỏ rốt mình ai chân chấm mà lúc mơ là cô bàn tì rốt trâu tay bằng cơ càng nghe ơi mà nông bà tế nhạc miên cái trái bánh cây cỏ cứ đời sao bà chư chôn miên ở hơi cứ cái chui mà nông đang bây ở miên lạc tập hiếp ruột đôi nhạc miên thu thị đại kịp chư diêm phương ơi còn liệt nhạc mà xung với bàn chẳng còn ơi miên nhạc miên phật bếch cứ ta mà dạy cách mà thôi bà phục lối đôi kì tùm ơi lôi nó hô tập chôn mà nông mà nhạc miên lôi bì bò miên là lá bà chư chôn nè mà cứ kịp chi kịp chi giếm phơi ao miên và nát cạch ba lời bạn trời mặt súng hói nẹt na khoác ở toàn ba đây nhăn cái bồng pin mình thay vào dần nhằng ở đây nó là mấy cái miên food stand anh ấy nghe food stand nó cứ mình thay nó mấy cái thứ bạn nó căn của chi mà chạy bàn cây cỏ cứ tao chạy mà nó cổ xuất tay nhặt cỏ rót vì nít nó ngả bàn cây cỏ chân dương mình hay chân bị chi chun tê dương tới một cái ca nghiệp chi chun mà đấy phơi rót tung chân bị chi chun mà cái này dân chạy bàn cây cỏ miền mà nông tam bay ní rồi tam bay ní cái kia mà chúng ta tìm một con miền này phóng bắn tài dân trăng tây bằng cây càng nhiều bàn chén hay dân chia diêm anh ấy xem rùa mà đo mình tách tam là giấc bùng rít xì ba cầm ruột về bây giờ xì ba cầm ruột là ô đây bắt đầu là cắt smile khi bị chia xì ba cầm pet xì ba cầm ọp rôm xì ba cầm sao thì là nặng đấy bắt đầu là cắt smile khi đòi miền và quan chức bắt nè anh em mình luôn từ tuần ban họ là chuyện chuyện tiệm chỗ chưa xong rồi đấy khi ông dây chân bằng ô nhẹ căn bàn cây cỏ còn khăng trâu từ rùa bóng rạc luôn trên bị phim cây cỏ khi ông dây chân nhẹ nhàng khăng khi ông mình đi tại dương nó chẳng cỏ ấy cô chặt nè dương cỏ vì cỏ con tay tay đặt răng mày miên một đôi đặt răng mấy bờ rừng công chân rừng công chân cả đời trâu cho rùa bờ rừng công chân phải chia chân tu tăng và tay trâu cao cho to ba rừng công ở tại rồi ở đoạn chậm bàn tê mà bổn ngoa mày hơi dương đấy chua luôn một lạng chi thế này một tràn điện những đấy xin lôi đoạn là mấy mà được tên lôi ở bằng tay lôi tê ở nắng này bọn bổn trâu xây clean ca nghe trâu công tụt trên công ngoa à rương bánh cây cỏ này nên hai cái nhóm nó tiệm mà mặt đây nè cứ clean sang nè bọn bổn cứ mình chạy bánh cây cỏ nếu khi nông bật cây cỏ thì phải buông mà nuốt cỏ vì mà bị chán cái trái bán cây cỏ nếu khi nông bật tin đã miền đôi chân đời làm đấy đôi chân đời bán đồ rốt đồ làm bán ấy miền miền đây thế mà nuốt bị khóc mắt cái bật thêm dữ bị khóc mắt thằng con ruột ngoa nếu khi nông bật cây cỏ quay để ruột khách tham bận bảy phơi cứ bằng tất cả nhé lúc một bắt làm phơi phục lùi được khi ông dễ làm dễ lúc một bắt làm phơi phục lùi chui bật thêm chi bán trở nên á dữ ở trong máy được xây lùi từ nia kia ở giờ trong máy được xây lùi bật thêm được khi ông dễ nó bật khi ông chơi sập đặt khi ông hao coi được không hết chúng cắt lùi vô đặt chỗ kẹt rồi mình nói lôi chân tay mình nói rock pot liên là lá bây giờ thì ai bộ nó rất tăng đông bài mà bộ tăng bát của mình bèn lo chỉ tồn ra đây chứ vứt nhớ về từ tâu cái lôi mà lăng vô từ tốc trâu là không cross xa mà nhé này sắm tay chụp bốc đôi chân kia hay côn sắm tay kia nên ngồi lôi rock pot liên là lá côn từ tay kia nó cái tốc của chân ngọt do mình chạy kia bắp bộ tay mình nâng chạy phải chỉ chân đi bằng cái càng nghĩ rồi có bắt đầu mở bạc mũi chỉ trong sắm tay kia để nhom dễ rock pot để sạc tụt chân bắp tay bằng co lại cả nặng áo cái chân nghề sùn áo cái miên tấc hay miên trầy bằng bồn, hôm nay dân bị đá vào miên lôi cái đấy, bắt cho bắt nó áo cái lại miên tấc mà được chơi ngoan này, miên tấc đang là miên trầy, miên cá đắng đâu, miên cá sì cám, miên cá chân châm sạc, chân châm sạc tia sạc ngoan của tàu cá tật, cô có mấy của tàu cá tật, qua tấc là này thật, mà đây, bắp quan từ sáng đến lại bảo, rapid driver, sầm khăn đó này, chân ban chấm nước muối sầm khăn để nhom mình dễ thấy xa sầm khăn, nó cứ miên trầy cháu từ đó cô đi vô bài rồi bảo loạn cứ, bị cha là na lần vinh, mà đây, chưa chưa bằng tất cả nghe bạn cháu chứ dân cất dân nào cái đấy, cất dân một cái này hơi nè cái mình đã chạy bán cây cỏ khăn ông bật tay cây cỏ xuống ta cho nó bật tay cầm chiếc tao luôn bán ở đây từ sắc xa làm vĩnh đồ cô điều bán hơi chắc bắt đầu mưa trong nói sầm khăn chưa bị xét chắc bắt đầu sầm a tặng bán cây cỏ khai muốn gì bán cây cỏ khai muốn gì sẽ cứ bán cây cỏ khai cứ là bán cây cỏ chạy ở miền công ty chắc cây đã cúc và lên chẳng thi mà vĩnh mà bọc cây đấy như là cái nắp tạo trang nó bắt đầu sao chưa mà nó mới chui ruột nữa thằng mà đắt phải kháng chui ruột thì thằng mà cái này thì dây pin chấm nước ảo với chấm miếng tới ruột tới chặt cái tiền này ca tới đây rồi chặt cái tiền này ca mấy tới chặt cái này dây đặt cúc cái này cho bạn này ta mấy đấy anh ấy chụp bắt mấy cúc này tớ
ទោះតែអ្នកឯងចង់ដឹកនាំប្រទេសធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាឬក៏ចង់ធ្វើមេគុកដែលមានឈ្មោះជានាយករដ្ឋមន្ត្រីច្បាស់ចុងក្រោយនៅក្នុងប្រទេសរបស់នេះទី3អមិញអានេះខ្ញុំនិយាយទី2គឺរឿងបាញ់ក្រីក្រហើយបងប្អូនយើងកុំតែឈ្ងោកណាស់ហ្នឹងត្រូវរំដោះខ្លួនឯងសនរានយើងខឹងឲ្យមានការឈឺចាប់ឲ្យមានការឈឺចាប់រំដោះខ្លួនឯងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីហើយកុំទៅបោករដ្ឋកុំបោករដ្ឋឯង ក្លាអត់ក្របងកូនសិស្សសូនរ៉ាក្លាបានៅក្នុងគណៈបព្វជិជនរបស់រដ្ឋហើយខ្ញុំបានយកសិទ្ធិច្បាប់ខ្ញុំកុំបោករដ្ឋមកនេះនិយាយតែរដ្ឋបន្តក្រុមពុកលួយនេះកុំតែរៀនតាមហ៊ុនសែនចំណុចចុងក្រោយខ្ញុំនិយាយពីលួយគុតខ្ញុំត្រូវបានឃើញរឿងខ្មែរនៅតាមជាដែនថៃខេត្តខ្មែរនៅតាមជាដែនជួនបងប្អូនមិនត្រូវអត់អោននេះអាញាធរត្រូវផ្ដំទីទោសឲ្យធ្ងន់អ្នកដែលមិនយកលួយខ្មែរខ្ញុំមិនអត់អោនឲ្យទេ ตอนรับมันอดเอาเอาเนี่ยนะได้เลือกตั้งได้ทำไมมันใจลุยทำไมนั่นนั่นทะเลมันเป็นมันกันหน่อยบางคนอันนั้นก็มักจีนนะทำไมยังไม่กดเท้าติดดอนเหมือนลังเติมมือเลือกได้ทำไมครูกระบาลเราไม่เอาตำไรทำไมบ้างไม่ได้บางคนอันนั้นยังเคยยึดสาย Facebook ไปอาซาเงียบเงียบนะจีนเส้นตามกรุงแดนไทยอ่ะเอาโจลุยทำไมบางคนนะยังโกงเส้นตัวหนาเนี่ยหน้าหางหน้ามันโยลุยทำไมก็ดังเหมือนลิบบะเป็นจักรยังจำพอกใน Facebook กับเรา อะไรก็ไม่ไปมวยอันนั้นเติมพัดดำเตี้ยตัวมีสมรู้เลยมีดอกซาเท้าอันนั้นมีซาเจโจ้ได้อัดโยลุยขมายแล้วก็น้องได้ขมายมีนตุจบไอ้ใส่จบไปประเทศขมายประเทศมวยกัดซาลูกพีดดำนางเลยประเทศคือลุยประเทศลุยแบบปอดอ่ะปอดวิ่งย่อเสาอยู่ตะโดประเทศมวยดำนางเลยลุยมาคนเนื้อสกุลยืนใจลุยเดือดร้อนบ้านนี่แบบตะโดโยลุยดงเนื้อสกุลไทยนะอ่ะลุยใส่ได้แบบย่อได้ย่อตะลุยมากที่มันเนื้อสกุลขมายยืนแต่ปัจจุบันยืนใส่ไรยังย่อตื้อย่อ ยืนยืนใส่ยังย่อยย่อตื้อย่อบาทก็ย่อตื้อดอลลาร์ก็ย่อตื้อเอโร่ก็ย่อตื้อเรียลก็ย่อตื้อยังย่อทั้งหลายสิ่งผัดตั้งนะยังผัดสมานเตอร์เอาตรงไหนสมานย่อต่างอ่ะเพราะแต่เปลือกตะไบไทยที่มาทาเนี่ยเพราะแต่เปลือกใดขมายมาบนลุยใส่ก็ยังย่อได้กี่จ่ายไอ้โดบานจีบเส้นลุยขมายเหมือนไอ้ปากไก่ปานเนี่ยนอนหน้าปากไก่เรื่องย่อลุยขมายเบอร์เดียวขนมโกงเซอร์โซนระจังปีถนัดอ่ะตัวย่อกัดเพราะแต่ยังมีจุดบอลมวย จะมีจะบอลมวยสำหรับเลือกดำเติงลุยขมายรถเต้าแต่ดาวตูสำคัญจิมเซ็กซ์ซุ่มเซ็กซ์นะใจปิดสุดตุ่มเน้นตามปีศาขมายนะมันเต้าดักตุ่มเน้นกดตีคือเต้าเอามีนกับตัวอยู่ในประเทศไทยหรือในอเมริกาไม่ได้ให้ตะวันปีพรุ่งเมื่อกันนายยังดักกดเป็นเพื่อไอ้ลุยกันดามันรวยอ่ะคือวิ่งงอ ขมายยืงเชียนระหดตำแหลกลอยอาจมาตอกระดาษสักกุมยินได้อาจใจมาได้เพราะใต้ตำแหน่งมันเต้าดักปมบุญป่วนเนี่ยอันนั้นเจี๊ยบใบตีซาพร้อมเจี๊ยการเฟือไอ้ลอยรูปพร้อมแล้วใบตีซาหมายใจของผมแล้วใบตีซาเกจจัดตะซักเกจไปเช่าตั้งแต่ตีฮอทาเนี่ยตำแหน่งนั้นเนี่ยสบายเชื่อมากูนั้นตำไรมาเมินเรียลวันนี้ตำไรปมบุญป่วนเนี่ยแต่ปมบุญป่วนเมื่อเคยเลยปมบุญไปทมันเลยปมบุญทมันเมื่อใต้เกจดักปมบุญป่วนเนี่ย ก็ได้อะไรกับใบกับปนนาไหนอะไรกับใบกับปนนาไหนมั้งเบียร์หรือก็จดอันนี้ปมใบปนปมบุญร้อยเก้าสิบปมบุญไอ้ตู้ได้ยินแต่เต้นยืนบนต้นปมใบยังแต่ปมบุญนั่งปมบุญนี่จ้ะเข้าวัดแต่ตอนนี้เขาเจ็ดแต่สักตีสามเนื้อสกนางเราบอกว่าหนึ่งยี่ห้อมันจับอะไรนะครับอัดสักสองร้านดังนั้นเราจะไปสักประมาณตั้งสักสองร้านตั้งเนื้อสกไม่ไอ้กันดังนี้เนื้อสกอเมริกเนื้อสกแบรนด์เนื้อสกไทยไอ้เออแมนลูกกูไอ้จุ๊บเจ๊ตัดหน้าทำนี่ไม่ได้ เนื้อสกปรกเนื้อสกปรังเนื้อสกรบไอเซนเซนเนื้อสกจุ่มปนนี่นะไม่ก็ตำเน้นไม่ได้ปมบุญปนไม่ก็มันได้ปมบุญปนนะมันได้แบบขวานมากัดนะเต้ยอันนี้เขาแต่ละใบตีสามมวยเตี๋ยใครปีละใบตีสามคือคิดเพื่อไอ้ตาโรคบางคนนะเนื้อสกปรกตีห่อเบอร์ลุยตำเน้นเกี่ยระดับกดเลยระดับกดกัดมีนตำไหลจำปาจำไปกัดมีนตำไหลอ่ะกัดมากัดมาเซนนึกคิดอัดต่อกึ่งต้นสุดใจอ่ะจึงตำเน้นเนื้อขนมสกทำไมนะบางคน ดำไปจ้องเลยเรียลยืงคือปีมวยยืงกู้ทหารเนี่ยต้องเอาเมียนตำไหลกดจะปรังปวนปมวยปวนมาเมินปีเมินใบเมินกลมจังนั่นเองตำแหน่งหนึ่งใบเมินคือปีเมินปมบุญปวนปมบุญรอยใหญ่ใหญ่ปีเมินปมบุญปวนบุญรอยโดยฉะนั้นนะปีหน้าได้ปีซาเยื่ออับมีกดซอยกับตัวเยอะบางคนต่างอาจจะราจอลุยมาร้อยเท่ากาบพอดที่จะล้อมเนี่ยทำไมยืงแต่ครั้งลุกโดนเอารบในครั้งเดิมร้อยเยอะนะ
cắt thế nào lui mà làm như làm lấy chứ là lui cái đàn mà rồi nó vẫn chưa cho mấy chưa xem là lụt đồ á bố vẫn đang mua lại này vậy mà đi ông vẫn đang mua lại đấy ban trình đó nét lụt đồ nơi ở mà rịch nâng nơi ở rộp á không ai dơ cái bạc hàng á à lui cắt nâng lui cái đàn mà đồ la miên làm lấy nào bởi miên trong ban là mình này bố vẫn đang mua lại này vậy tích làm giấy làm giấy bạc không ai dơ nè nét lụt đồ cái hàng này mà cho hàng này bố vẫn đang miên làm lấy những cái đàn mà rồi á nên là sao rồi ra từ hay là nó dính đằng à anh ấy hay dính chỗ tao rồi bị bắt trong cối chúng nuôi chúng bay được bao nhiêu tiền tiền mà vẫn đang mua lại là gì đang mua lại để bán trên đâu ở lúc nó thấy đi cái này không trên nó thấy rồi mà vẫn nó thấy từ chỗ sự vấn ấy là vấn đấy này cứ cắt anh nó sung khăn áo gì nó cái ô anh ấy pu hay mà rơi phần tụ pa hay mà ắt anh nó bạch sơn qua và lớn đó mà bổn nẹt lụa nơ bạch nẹt lụa nơ rắn á bỏ anh miếng cắt bạch sơn qua nơ thấy á nãy lộ nước xa tổng nước nơi sử vấn ấy. À nơi thấy khi ông đại tới đây dọc thay và là khi ông tới chú ơi càng nơi dọc mày nãy chưa biết sẽ công sắp sơn ra nơi thấy này à dương ơi lui cả o chiên ơi lui giả lập bị pro hết ấy bao con trâu tới sử vấn nhà na nơi bờ tây thầy sử vấn ấy là vấn này cứ miên cả tôi như này đó trong bát bát miên làm na trong con đi bát bát miên làm na vậy cái mình đi từ bờ tây cam bị chưa dương rốt trong cây tre nữa dương tao chết lúc tầm căng tạ riêng dương hai từ bao nhiêu tuổi này nè để mình vô lui riêng lúc tầm căng tạ riêng cứ mình tao mới tầm linh cốt tê bầm buồn bắn bầm buồn rơi cao ra bầm buồn tao mới cả tạ mà riêng tao mới cả tạ hà tập này thưa nhà luôn nó ăn cả nó ngọt bàn vấn đề ăn cả bàn đi thằng tao biết là nông mỏng ác chuyện này đâu tập tiền miên là nông na bóng ổn ăn lui cả tạ mà rơi lui tham ai nó kia ăn bơ biết á mà lúc trong bàn nè chỉ phải xây nè luôn hai dương trái tụi miên làm lại để miên làm lại miên đây thay khác các bạn mà rơi ăn bán đi dương tầm xa tầm nơi với khoảng mà rối bán thời tầm biết là mà rối nè đưa tầm nên nâng và bán dương khác cái riêng lối á bầm buôn quan bầm buôn rối nè anh chân tới sự phi lợi bầm buôn quan bầm buôn rồi nè bầm buôn quan bầm rối cao sao bầm buôn chứ dương khác cái miên lối riêng cái ao lối riêng tại mà đâu chân tầm khăn nè tên là lập chọn sẵn đây cái nhóm chưa dụng bao để bắt nhóm thả rót đấy nơi sắp khai cái xu sẽ được cái tao sẽ chặt bắt đầu cùng ai miên tầm lại cột đặt bay ở cả riêng miền làm lại cứ mình trâu miền làm lại cột thì ba mình chẳng á lui tham ai đang hâm tâu hâm tâu hâm tâu trong cây ngọt mà trong cây cái đang mà rối thì lên trâu cá nè mà quan đây trâu cá mà mình phước đức nơi bờ tây thay nơi bờ tây thay nhà ná này cái nắng bao chân sạch đà xa đây cho lên thay à tây châu là cắt miền làm lại nè bị pru tầm ninh rồi bắt cái trâu cá ạ tham ai dương á trâu tài riệp trong à bà quan cùng ơi làm lại cột đặt bay ở cả riêng cái đang mà rối ai bắt cũng ha cái đang hát sắp của bạn đây cái đàn mà rối cái đàn hà sấp á nó bọc chỉ cắt hơi dương bằng cỡ tít tít tắt mai dương ai bọc chỉ cắt ban cái đàn hà sấp ai bọc chỉ cắt ban thằng mày mai dương tâm miên cái lái lắc để bằng lùi trôi lở trọt láng tâm miên nó không cái lái làm miên với bằng trọt láng đặt lùi mày cỡ thằng đặt cắt thằng bằng cỡ cả cái đàn hà sấp nâng tư nên đấy bao man hãy đặt à cái lái bằng lùi nâng công đặt cốt nên đấy đặt mập bao mui rồi vậy thôi bao mui rồi há đại vậy đấy bao mui rồi há bằng ban mà mau mà chân từ bao mui rồi há bằng ban mà mau chân tính bao phun anh nâng á miền đây tham ấy mình nuốt qua hà sắp bám thì anh nâng ai đây thì nó mà chạy chạy miền tây khác dương đặt non chạy dương mình ai tới bằng không mà nuốt ở chạy về phần tập đầu cà phê sáp tây khác đặt soi to thì mùi dương chắc là bây mà nuốt chạy đi riết dương tới bằng cách tập quan chạy dương đặt non kia chạy bây cái này dương ở tới bằng cách tập quan chạy dương ở đặt non kia chạy vì đi hơi cứ nẹt đặt non bật đi còn mát lui luôn ấy miền tây cái bị khóc bị biết đại cái tết đưa lại các bạn chịu pray cho mẹ share video này thì các pray cho mẹ được tay tiếp chẳng vì tu được tu sơn đà sát khâu chân bạch cả lạc đồ mắt cầm nứt và chấn chấp đam bị bà quân ruột và bà quân ruột nó cứ tự áp ở kia chỉ biết cầm xin đại cái này đấy nếu bảo nè bảo quân tự tiêu tự riêng sát bị bà quân ruột này mà ở tiêu hết bằng thay tập thay lượng mà rồi tự áp ấy ắt ngót cái này ngót đấy khác bà mui quan chứ ơi bà mui quan pram rồi chứ ơi ăn miên cả đặt pram rồi chứ ơi nè bầm bầm tớ tớ đặt tớ ăn ngọt thăm thế cứ anh lôi chứ nè tam bất na anh đang nói chuyện cháo mà buồn tao cay phải tao tệ tụng lót miên mà nuốt lâu là sao tao ba này chỉ một cái thả bom phay tất cả bom phay lớn tao tụng miên đã lâu là ăn miên luôn ai từ si bạc khai từng quay thứ ca si bạc khai cho à từ chi chân khai đây khai tất khai lớn này qua miên bạc khai phong còn chưa lui tao bom dương dương thứ ca năng dương si mình cả lấy bầm ra ca tất lớn á mình bên cả lấy si lôi đi mà rồi thì các áp cái này áp mong muốn tao tạm chắc tao biết ngay đi từ bỏ tiền này rót tao đắng này rót tao chắc cái tiền ca phụ một tay này mà rồi thì tao áp này anh nói để thưa anh lui trả cho mày đa ba chai da trầm mặc cả hôm cái cọp được miếng sầm nuôi tới rằng mình ta ôm excellent excellent lesson this morning ba anh nói chuyện thông mà đã mà phun nhưng mình ai từ khăn mà lúc mình nói chai lui
tụm lẹt tập lại lùi riêng tê chi mê đất nuông á trở tại bằng cách tập quản trái nên đất nuông cái trái miên rút bằng môn ở cái trái từ tha mà nó ập tê chân bàn thờ bờ sôn ra tại đất nuông bật tê bờ chi chun thích chấm lại này ba à ba hình các đam mà rồi nâng hà sấp chụp trái hơi pro evan nơi xa bờ chợ bắn nâng lấy bàn nâng thà tập lại cốt trâu ha mà tập lại cốt này trâu tập miên mà rồi bờ dù tới lùi tham ái ở tập lại nét đã bập bắt nét đã mưa nghi á rư cô bập bắt tập lại lùi cứ rồi bao phần rất may xem bà khơi cái chọc sai thàn nở rốc con liệt ơi chết thành vậy mà nên nở rốc bát tinh nè nở rốc mình miên là bát tinh nè cron ví dụ vậy mình tầm lâu đi bát tinh là bát tinh romani rồi có bát tinh này chết ở slovakia bát tinh này từ từ rơi bầm rác pi rusi đến nơi ukraine rồi rốc đây chết thành vậy nhưng tôi bị công vậy ở rốc nhưng tôi vậy thằng ukraine nhưng tôi vậy thằng romani nhưng tôi vậy thằng bát tinh chạy coi chẳng hạn ผู้อรรถเป็นมีนสามสปฏิจิ้งปฏิสักเพียบอรรถเป็นมีนในประเภทของมวยปฏิหารเลยโดยโจปฏิทำไมไม่เปิดปฏินั่นเนี่ยวิ่งแมนมีนอะไรเต้กันเมียนไกลครอปฏิหน้าของมีนได้ก่อนวิ่งอัดง่ายตีนั่นเนี่ยวิ่งแมนง่ายตีพอเดมีนนั้นบอกคนจะช่วยพอมีนกระดาปะเจียจนนั่นเจย์นั้นคือเจย์ดำไปกาปีธาครอไอ้ดักอันไอ้ก็ครอได้เจย์ท่านั้นจะปลอมเจย์ชันดองเลยนั่นเนี่ยเวลางอปไอ้ตะโกนอันโกนเนี่ยตรอปงอปได้นั่นเนี่ยอันนั้นคือพวกเจย์กระดาปะเจียจนย้อนมาดอกซาที่จำเบาปฏิจิ้งในตาเนี่ยนั่นอรรถวิมีนปฏิกรออยู่ว่าไอ้ปฏิกรอเราลูกไฟปฏิกรีกรอเนี่ยเหม็นกรอเราทำไมแบบกรอกรองเหม็นตัวนะเนี่ยรถเป็นเหม็นตับสักที่แบบรถเป็นน้ำหัวเราปฏิเสงเสงติดฉันบางยังยิ่งปฏิเกตเราอีกนู่นแข็งกรอได้แข็งปีจนสักรถไงของรถอ่ะฉันไปจะเหม็นชิมสกันบาดซาตะปีหรือเรียมีนกับน็อตยมตัวเหม็นจอกกับใส่ตัวแต่ตรำมันจอกอ้อก้นไปจะเหม็นตะบานตะบานตุสนากับใส่ตัวนี้ตั้งแต่เราตัวจอกเชียร์ไอ้ตัวนี้ตั้งแต่ไปจะเหม็นเต็มเต็มตู้ดึกตุ้ดโซนตลาดตลอดทีน่ะการพลัดพรากน็อตกับน็อตตลอดทีน่ะการพลัดพรากน็อตกับน็อตตลอดทีน่ะการโยนตลอดทีน่ะการโยนตลอดทีน่ะฮุนเซนจับตลอดทีน่ะสับโซนตลาดการปัญญาเพลสสับฮุนมันไหนตัดตึกนอมแมนแดนสับฮุนเซนการตรวจจัดตู้ดึกตุ้ดโซนตลาดสับเข้าจนพนักการพลัดพรากน็อตกับน็อตยึดจุกในสายจะทำไมมาลองเตือนเราไงกล่าวตามเตี๋ยวลีหนึ่งมันแบบไหนส่งออกก้นส่งจมเรียบเรียบเรียบไตรสู้ใด